ya, Nak. Ih, ngono ae. Mbak Egi pengen renang ya foto di tengah. Iya. Jangan nggak mau jatuh. Heeh. Ntar kita berhenti aja, tak kasih kesempatan berhenti di tengah. Tentunya kalau pengen renang di air, jangan ntar kalau naik dibantu semua. Oh iya. Nggak dilempar kan, kita kayak kamu dilempar. Buat yang pengen berenang, berhenti di tengah. Iya, iya. Mbak, Mas kalau kau pengen Mas. Ayo Mbak, sini Mbak. Mbak, baca Mama di depan. Sebentar. Wes kan bisa Mbak ya. Wes. Kan Mas ya. Wes ya? Ya.